Kwatana wa ina njinyana mewe kumbaka Muye muno balume babakolaka Ogonya Onawa? Nawa Ngamo tachopa mulela Mungema pagwe ho Upaka mumulipaka mulela na mwele Mane bo ho Masada yono fiyo no nyingenga ningambi heyula Ihe yulangi ningosh ono fiumba mashombo nga kupaka mono pako dinga ono fiumbu mbukutu mana ngene mbo heyula yula Meba cha bala ulo bipuka Omasha kutuman ongini masha mbiaka yuku kaya komban Ukana kutwa kwa mama yowene Mweninga pa kukundu Jukunda bachi Omasha uno jinjangosh ono fiumbu mene mbalo lomba masha Omasha ngodi Mbo balulange nimbe ambe pakole Balulange nimbe balulae njikutula mongojo Oh Oho nkabe no jinja Ono mbakoti mbuya miliseng yono fiu miliseng mbuyula ombi Mukwa ina walo wai Kutula mongojo amenganya hikutamu chimono Kutula mongo Ochipaka monoli Oluyajo ulanda Yolo wilanda Uwe wilanda Ulako nombolo shamba we Maisati nyahuwe waka mnombiyo mwaka mamashomu Mwana pakode ngabye Oike jinda milise yono fiu Ongeni hakutumana Kutula mongojo Mwana ame hikutamu chimono Ojili unochinja Ochinja bachi Ochinja bachi jungu no jimbala ojingonga Kutula mongojo Yandu kutamuna no Ongeni yombia Endu teheredo kuno wewane baile Ukona dio mlumacho wange uhaba bipuka mumbi Naam Mwende nabi Unya tonga nao? Nao. Unaelewa? Nawa. Yawe hawange niyo no mas. Kemba mugonga unjeli amgone kutolewa wala pashi. Mukwe uhaba bipuka mumbi ya ngaho buhondo kwa Ngohi kuma habyo bintu lya Manji mupulunke. Opakote ike ijinda no mili sheyo no fiumbuda bomashi. Mili sheyi mbukutu man ombienga na mai. Yawe wembu hawange ni. Nembwete kaika yulile. Utwa kwa hajijili ngwa. Hewa yukulo pakoti yacho uwa hawanga. Amenjembo hawanga kumbahanga nyubalo mbona mili sheyi. Waka ina mulika bola pombu hawanga. Ngoni ndwa mungoje. Mwende nabi. Kumpala. Mochi popi na wa mwe ha no bi. Ojo yaula mo ba ke popi longa bojo ha. Ame jimbulanda. Ame jimbulanda ara jimbulanda ya mtu ame jimbulanda. Haba mugonda mulume wojili. Chinjacho haba. Wadu mangu tukana. Haba nati. Walo wa. Munyino. Hata lugwe. Yekombia yang. Enta. Kuna. No. Merci beaucoup.